If symptoms persist, consult your doctor. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga kabayan, oras niya to alas 2:06. Diretso na po kita mga tulang-tulang pong mga dagdag na impormasyon ng buong pagkamorning pagkahapon. Alright, mga tugang, sa Girare, ako po ang sa lingkod, Mardila dahing iba, sadit sa nabirotiyan. Iribanan po kita hanggang alas 4 na yung pagkahapon sa katuyang special coverage. Continuous na pagpaabot po na impormasyon sa mga kababayan nato ka mga pangyayari sa palibot. Kasabay po dyan, siyempre, anda sa pagkikipag-ugnayan sa pag-asa. Takani po na magabayan kita kung hain na ang bagyo. Asin ano pa ang mga susunod na mga mangyayari sa tuya pong kapalibutan. Matindi ang pigwalat mga tugang na mga distrosong nahiling ta. Halo sa bilog ng Kabikolan, magpuon sa Sorsogon ha. Mga pagbabaha dyan po sa lugar sa Sorsogon, tapos sa Catanduanes, digdi po sa Albay, tapos duman sa partiyang Kamsur, and maski dahil pa nakakaabot mga tugang sa Aurora, may mga danyos na. Dahil lang po sa storm surge, mga tugang na daradara kan bagyo. So, kasubago, naabutan na so pinakaharani na distansya kan bagyo sa tuya digdi sa Legazpi o sa Albay.
Kaya lang tapos medyo nagkaskas, di ba? From 25 naging 30 kilometers per hour. Kaya lang atang kaya talo yan magalian. Dakulaon po kaya tabi. Dakulaon si Super Typhoon 1. 1,600 ang diametro. 800 mga tugang ang radius. Kaya magabat ang pagiro niya mga tugang. Malawak ang sakop halos sa buong Bicol mga tugang sinaklaw niya. Kaya sabot-saboton ta po yan na kunyan talagang mabagal siya kasi makusog so paros na daradara. Mabagal so speed. Aloy makahali. Magabat ang ubi, sabi kang mga kababayan ta. Di ba dakula uno nun maray. Kaya arog po kaya ng sitwasyon, kasubago sa Naga City, binaha naman. Kaya matubig, maparos. Mga tukang ini po si Typhoon o kaya Super Typhoon 1. Okay, so alat-alaton ta po na maging ano yan. Pero ang sabi, baka ngunyan na hapon or late evening, or early evening, mga tugang, magray-ray ang sitwasyon talaga sa Albay. Alat-alaton po yan sa magiging kamugtakan kampanon sa bagay po kang pag-asa. Taod-taod talampot ngani po na makuata po ang kumpleto. Kunin muna natin ang report, hali po dyan sa luwas. This time, mga tugang, Chief Jimmy Nasalita nasa linya. Chief Jim, please come in, Chief. Hello, Chief. Yes, Glenn. Maray na hapon sa mga parantabay. Nabilog na niya to so istorya. Kaso bago na pinagtugay-gaya niya to sa Banuan kan Pulangi na nagkayguanin rescue operation sa barangay Ilawud kan Pulangi. Haraniman siya na sa munisipyo kung saan ginamit so heavy equipment na pinag-preposition kan DPWH sa Banuan kan Pulangi dahilan sa saro nga ini sa mga lugar digdi sa 3rd district na pinagbabaha. Sa madaling sabi, may ngunyan lang kita nakabuild ng bilog so detalye dahilan sa signal pawara-wara, ngunyan lang kita nakapagkomunikar kay Mayor Giselle Salceda. Ito palan, may pamilya sa Barangay Ilawod na bagong lipat sa Sarong-Harong. Bako familiar kan sitwasyon duman sa nasabing kinatutuglukan kan na linipat na harong kan pamilyang na mag-istar na sa Pulangi. Ngunyan, nagparalangkaw so tubig tamala, nag-apaw na so sa San Francisco River, malaan tubig na kanto sa may munisipyo kan baha. Ababang lugar itong Ilawod, dinatranta so pamilya naghagad ki Akoder, then yun na ito nagpadara ni rescue team si Mayor Giselle Salceda para ilipat sa munisipyo ang 7 miyembro kan pamilya. Sa ngunyan, habang nagalat na makalampas ang bagyo, dumanang na sinda sa munisipyo, safe na tabi, Director Mar. Ayun, no? Marita nakakomunikar tulos. Nakakomunikar, tara ni sa munisipyo. Oo. Taday na sinda naghalata, gari may saro pamandaan na tangga, gari lumana na biyo sa sarong hagdan. Dahil na naghalat na talagang mas abuton sindakan na tubig. Takon kaya maghapon pa, pwedeng abuton kan tubig, kaya nakapag paabot man kik komunikasyon digdi sa munisipyo, nagpadaranin rescue team sa lokal na gobyerno and nailipat sa 7 miyembro kan pamilya. Roger. Oo. So ngunyan yan sinda sa kuan
sa munisipyo. Iyon, binaha talaga yung Pulanggi, di? Binaha, actually, sagkod sa mga oras na ini, munisipyo, matubig pa. Saan na minagi? Duman sa sentro? Sa munisipyo mismo? Nako. Ayan ang kunya na di. Ano yan? Dahilan yan sa ano? Yung narangkad yan ka itong nakaaging mga maraot na panahon na dahi pa nairahay? Actually, Direk Mar, sa kahaluyan ko ng nakadestino digdi sa 3rd District, ining Pulanggi, dahil manan ka ito pinagbabaha, kundi sa pag-agi kan panahon, talagang nagbabago kayo ng kuwan kan panahon. Tapos nauso na sa mga landslide. And nagparadakol na sa mga simentado ng tinampo. Yan. Pagkatapos nagiging silted na sa mga agihan kan tubig, ining so San Francisco River, may ining tubig na konektado sa Kabilugan River. O yun na yan, nangyari, pigbabaha, iabot na nin baha ang munisipyo. Nagpipiot na garso agiyan. Iyo, kaya nga ni baga sa mayor, si Mayor Jorem, kaipuanan river widening. Iyo. Dapat talaga istriktuan yan. Magpasarsin din mga magakanigong blade dyan na dahil na mag-star dyan. Dahil pagparaan abon ka nagkakapiratan, ibaririprapan eh. Tanganing magdakula sulute. O nagpaparasadit so agyang kan tubig. Yun na yan ang nangyayari. Nganyan, so balangibang kaswapo nagre-report ba kita duman nag-interview kita kanso mga nag-arane na mga farmers duman sa gilid kan tinampo. Itong sa pagtitindugan ko sa tinampo mismo, lantop kitubig mo niyan dahil magyan ki mga bihikulo. At ang sabi ko sa imo ko naasen ako sa dait na nag-agi ako dyan nakamotor ako. Kung may kasarabat akong mga alas. Iyo totoo. Grabe yan. Alas digdi. Nagsasabay sa ipigaanod ng mga ragpa. May manibay pa pating halas, may kubra, may rimurano. May sawa. So, na-experiencean ko yan ka ito na naasen ako sa dait na naguli ako digdi. Mahalas digdi. Tapos sa lugar, takwag bagay ni, may waso na kabasan. Correct. Kaya ka man. Nalantopan kitubig sa mga kabasan, iba para pataw sa mga alas. Roger. Ngunyan, sa mga tao man, minapwesto digdi sa kuhan, sa may tulay baga digdi, yan. magmatakon. Correct. No, may dara sa nasa sindanin panungkit, ngayaw na hiling nag-aaranod sa mga ragpa. Kikuha na sana, kung di gamitan ki pang-kuwit. Pang-kuwit stick. O kaya kung kahoy. O, irmati na. May panira na. Iubakan sana. Iubakan. Ang nangyayari. Sige. Ngunyan, dahil pa, basta sabi ni Mayor Giselle Salceda, na dahil pa, advisable na agihan dahil ang tararumpan tubig. And kung magkulpa na nora, natural, makulpa naman ito na tubig sa tinampo. Sa rupa, may informasyon pang nakantos digdi sa command center kan Pulanggi na duman sa may Agos, may akasyang tuminumba. Actually, kasubangi pakuta na ito na kaswapon pa, ipipaputol sa DPWH. Question grabe ngayong traffic maapektaran. Sa rush hour, so iba nag-urulian baga. Sa preparasyon nga ni sa Bagyo, grabing stranded mangyayari ngayon, ginibo, kasi bago ko ng atabunon, nyaya o nasuka kusugan baga kan paros tapos uran. Dahil man nangyari, nagsadiri na sa nagtumba sa akasya. Yun. Ngunyan, tranquilo na lugod. Pag nagkulpa ng parusuran, aliw na sana ito. Kuan ito, kiklearing on itong tinampo. Problema, ining sa Balangibang, and then so ito sa Agos. Yes, Balangibang and Agos. Okay.
Yan tabi, Director Mar. Ang sa tuyang mga pagtugay-gay kan istorya, digdi sa kuyang area of responsibility, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Yan, sitwasyon po yan kan mga tinampo dyan po sa may Linderos, Kampulangi, Agos, and Balangibang. Matubig. Pagkatapos may natumba na akasya duman sa Agos. Kaya dahil po nakaagi pa ang mga bikulo. So, pag kurkul pa karo, kakamahiro po sa tuya po ng mga opisyales sa mga ining nakatalaga o nakadesignar para dyan na mag-clearing. Kaya di pong maging possible girari ang mga tinampog yan. Alright. Mga dugang, Joshua James Bino nasa linya na. Kadagdag niya itong impormasyon. Joshua, please kami, Joshua. Yes, Sir Mar. Good afternoon. Aha. Good afternoon sa mga parahan tabay. Mm. Parang lumilipad na ang isip ko. Parang lumulutang ka na. Malapit na. Hanggang dyan pa kitang kunyan, mga alauna. Kakayanin. Kakayanin. Aha. Yan. Okay. Sabi mo nga, ito lang. Ito sana. Basta loy-loy sana pero doon. Correct. Ayan. Okay. Anyway, sabi, Sir Mar, ang paros, niro tayo napapaga. Mapundok nagkapelang minuto, tapos mabigla na naman maabot. Iyo, ay kung Pero ano so kahaluyang kang paghalat mo na mamatian mo yan. Iyo man yan ngunya mamatian mo sa paghali niya. Dakulaon nonon baga. Grabe ang walak ka na ikog. Ayun nga sabi, bago nga yung ma-speedo na 30 kilometers, alo yun, siyempre, nakulaon nonon. Correct. Nakulaon na. Sabuton tayan. Dahil man nakakairo nito na todo. Super sanya, makusugununong pa. Super typhoon pagiraray. Aha. Kaya, actually, sabi, Sir Mar, talagang mati mo pa ang epekto kayo ng si Super Typhoon Uwan. Although, may minuto na pag-una mo, lapwas na. Iyo. Pero, pag inabutan ka sa lawas, na may bigla sa nang rapadong paros Mar, naman mo naman ma-realize na yaon pa pala siya. Yaon pa. Yaon pa. Kaya delikado pa ang pagpara. Luwas-luwas tabi, Sir Mar, sa presente nga oras na yun. Inagihan me, so barangay binanuahan tabi, Sir Mar, ta pinagbabantayan, taan level kan tubig kan makabalo. Para palang yung lumisan, wala na siya, ramdam pang tinik sa dibdib niya. At napakasakit ko yung edi. Ay. Okay, di. Ay, paraas na lamang si Sir Melvin sa Pag-asa, di ba? Paas na, pero paas na, pag nagsinyas akong, ako, pwede na. Minatango sana si Sir. Pwede na kaya. Pwede na kaya. Anyway, tabi, Sir Mar, nasa pag-rekorida kita inagihan miso binanuahan, tapig gireparo ta so Makabalo River tabi, Sir Mar, mga duwang dangaw pa man bago lumantop sa pinakapurok, paglantop sa dike. Mga duwang dangaw pa man tabi, Sir Mar. Duwang dangaw pa. Pero medyo lang ka na. Mga critical level naman tabi, Sir Mar. Yes, na sitwasyon na kantubig. Kaya talagang delikadong bahaon kita kung mag-diretso pa na pagbagsakan oran sa taod-taod tabi, Sir Mar. Pero sabi ko nga ang sitwasyon ka na paros, paabot-abot tabi, Sir Mar, inaluya, tapos biglang may nabagsak naman ang makusog na paros, buda oran. Pero ang kinamarayan, Sir Mar, taang doon kan paros, kunya na presenteng oras na yun bako arog kan doon kan paros kasubagong bandang mga alas 10 hanggang mag-aalauna o mag-aalas 12 anod to tabi, Sir Mar. Ito sa talagang na-reparo niya to na talagang makusugan doon. Kunyan, may minaabot-abot pero bako kasing kusog kan paros kasubagong aga tabi, Sir Mar, budaod to. Pero bako senyales para magkampante tabi, Sir Mar, ta posibleng again pakitakan kumbaga so ikog kaining si Super Typhoon na Uwan tabi, Sir Mar. May
mga pasaro-saro na mga kabataan ang nagruluwas tabi Sir Mar. Igubusin na niya ni minsan ni Kuya Boy. Nagruluwas na, nagkararigo sa sa Uran. Pero maati ta pa Sir Mar na kunyan ang potential kaining si Uwan na talagang may kusugpaan na paros asin ang Uran. And mahiling ta Sir Mar sa palibot ng Legazpi going Daraga area, medyo dakol-dakol ang iki-clearing pagkatapos kaining bagyo tabi Sir Mar. Na dakol ang nagkaperaman ng mga tumbang kahoy asin mga namararagbarag na mga na mga sanga. So mga business establishment Sir Mar na kumbaga under renovation siguro and na kukudalan ng mga yero. Nagkahurubaan na Sir Mar, pura na sa mga yero, general bonus sa iba. Sa iba, Europe na, tan na kusog ka na paros tabi Sir Mar. Kaya posible sundo patagtaod na banggi talaga ang araw kaining mamatian ta. May pa-advisable ang pagpara luwas-luwas tabi Sir Mar, mas kinigdi sa sentro kalagas. Buda, kung magluwas ka man, pura ka man kibang ibuon, tasarado ang kabus na establishmento. Iyan. Kasi bago, nakakabakal-bakal pa kami Sir Mar sa convenience store baga. Sabi ni Sir Peo, City 12. Ngunyan, dahil na Sir Mar, sarado na. Sarado na, nakataklob ng todo-todo kang plywood. May taklob na buda, may supinto, may hapa ng lamesa. Ay, ano yan? Day man na baha dyan sa may parting Old Albay District? Day man? Sa Old Albay, wala tabi Sir Mar, kaso bago lang ang medyo alangkawan na tubig. Di sa may parting Orosite pala, sa may Ramon Santos na intersection. Tapos duman man Sir Mar, sa may parting barangay, Gugun, sa may Caltex baga tabi. Dili sa dili sa 18, sa may Villamor, day man? Day pa. Day pa. Okay. Ang actually, bako pa man talaga Sir Mar, day pa man so, actually bahaon baga na talagang minalabaw ang mga salog. Sabi ko na mo sa mga salog, dahil pa man Sir Mar naglalabaw. Kulang pa. Ang baha, ali mismo sa Imbornal, mina sa mga pag Sir Mar kan Imbornal. Duman nag-agi. Duman mina sirit ang tubig sa tinampo. Kumbaga so Imbornal, so tubig naninampo. Naninampo na. Na-overwhelm so hababaw na kunyan, nakali. Correct. So pay sa tubig, kaya duman uminagi, nagbulak-bugak. Yan ang kadaklan sa nareparo tabi Sir Mar. Pero gabos man garo, maski sa naga, ano kaso nangyari na ninampuman? Iyo, pati sa Daraga. May mga areas, masakimantong iyo ang nangyari Sir Mar. So tubig, paibabaw sa tinampo. Pero kung ngaya salog, iba pang bodies of water na minalampaw sa kunyan, dahil pakita Sir Mar nahiling na siring kantabing sitwasyon. Although may mga digi sa Imperial Court tabi Sir Mar, medyo baha naman, naabot naman sa may parting piga-piga na baha. Pero baad lamang dahil naman para kausog tabi Sir Mar an oran sundo sa makalapos ining sa tuya si Super Typhoon Uwan. Iyon, okay, sige. So, yan tabi Sir Mar, nag-shelter ka rin madali ni Kuya Boyta. Mahapin kita sa tuyang tiyan. Yan. Tamang-tama na. Sulugo Republic baga nag-sponsor kay Merinda? Oo, malapit na kami. Pasiguro sundo patagtod na pagdiklom. Okay, sige. Yan tabi Sir Mar, ang detalye na to, mga impormasyon, sitwasyon sa palibot with Boy sa Mobile, Joshua Mino, DCGB. Thank you very much, Joshua and Boy. Ali po dyan sa luwas sa mga sitwasyones. Hello kay Ray Alex. Larry Alejo, musta na po ang lagay ng Bicol from Tagaytay lang. And Maru Agi, amen. Mirasol Lilabado, ingat kabayan, dasal kay Jesus, siya ang tanging nakapagpaligtas sa bawat isa. Yan, sa mga kamag-anak ko dyan sa Ginubatan, ingat po kayo, sabi ni Cheryl Balkin Ordonio. Si Roger Riales, San Francisco, Legazpi, Sitio Bungiliw. Yasa. Kumusta po dyan sa Bicol? Dahil ko na makontak family ko from Dubai po. Thank you.
Yan, okay ba? May mga uran-uran pa tabi at saka may paros-paros pa. Dahil pa masyadong nakakahali si ano yan, si bagyong Super Typhoon Uwan, ha? At kunyan, dakulang maray siya. Dahil nakakaabante ng tulog-tudok, ha? Kumusta daw ang pag-asa ngunyan? Adi, tibad lamang baka inirib na kita ki kunyan, ki bagong impormasyon. Bulletin, number ano na siya number 11. Ang maluwas ko niyan ay ano na ang maluwas ko niyan? Bulletin number 10, number 11. Yan. Bulletin number 11. Baka iguana. Nag-ring po ang pag-asa para po duman sa mga kababayan natin na naghahalat. Kaya po na pinaka-latest. Yan. Hello pag-asa. Hello po. Yan lang. Hello, pag-asa? Yan. Sir Melvin? Hello? Walang boses, Hello, pag-asa? Hello po? Ayun, walang sumasagot. Baka ibabasa pa. Hello po? Ayan. Okay, may kunyan pa. Talia. Ulitin natin. Para duman sa mga kababayan natin na nag-aantabay. No? Tayo na spigalat kung nga inangaya. Ano lang yan nangyari kay Super Typhoon Uwan. Tangani po na masabutan taan mga sitwasyon, mga tugang sa mga oras po na ini. At nalalanggag na sa iba, yun niya mag-ali. Natatakot na sa iba na grabe na yung urong-usong na. Siyempre, taday pa manahali po, lalo sa mga nasa iraram kan signal number 4, ay talagang matitindi pa po ang paros-paros dyan. No? And then, halos gabos pa man mga tungan sa Bicol, may signal, no? Para duman sa mga kababayan ta na nag-aalat. Ayan. Ayan, kinatdirits ang kunyan, ang ating mga kasama sa pag-asa. Maya-maya po, balikan ta po yan. Kunin mo natin ang report, tali po dyan sa luwas. This time, makatugang si Partner Alar Mario na sa linya para po sa dagdag niya itong impormasyon alin dyan sa iyong area of responsibility. Partner Al, plus kami, partner. Yes, partner, babalo ko na ko tang maglibot-libot at hindi sa mga barangay sa southern part. Para ilingon ang aktual na sitwasyon. Pero dahil pakaya, partner, dahil pakaya, lalayog pakitakan paros. Talagang makusog pa ang doon kan paros. Tama ka, lilang kag nasibangat at tagari aluyon. Alas 10 pa nagpoon, alas 2 na pasado, pero diretso pa ang kusog kan paros. And although na yan an oran, mas makusog an paros tabi partner. Okay. Kaya dahil pa talaga kaya dumasdas kan iba, lalo sa may mga motor, dahil pa kaya mag-motor-motor, tadelikaduhon pa, ining mga sanga, min kahoy na pwedeng tumama sa imo kung yaong ka sa pinampo. Pagkataon-taon na pag kurukul pa partner, ingwahon tama na makaikot-ikot sa mga barangay para mahiling ta nagkuha sitwasyon. Arog katong mga reported na dyan sa Barigis, igwaki nakatapa na kahoy dyan sa tahukan na tinampo. And sabi ni Mayor, Ismael, may reported man sa iya dyan sa Sabarin Imalnon and Taisan. Gusto takot actual na ikoton. Pero taon-taon partner, kung medyo magloya-loya, pero itong tang ma-penetrate ang mga area na yan para actual tang mahiling ang sitwasyon. Pero hindi sa palibot, location ko talagang raponggas na partner, mga tumbang matag, mga gulayon, raponggas na, ay sulit naman kita gani kung pirang buda naman bago ang produkto kan mga pananong mo niyan na nadamage kaniyo ni Juan kung saan talagang matindi man naging damage sila. Pero ang pasalamat at dahil pa yung mabaritaan ng southern part
na poste kanalay ko na natumba. Ano no sa ibang area. Sana dahil yun yan ang pig-expect sa mga masundal daw na talagang naiptepuan talaga kan na mga tao na may balik tulo sa supply kan kuryente. Okay. So partner, yun yan ang update digdi sa Southern Part kan Legazpi monitoring kita taon sa iba pang mga update digdi. Alarmario, thank you. Thank you very much, Partner Al. Yan po, andakol na tumbang posting niyan, dumang po sa Dait sa Camarines Norte. Dahil yaon po duman mga tugarag limok-limok ngunyan si Super Typhoon 1. Garo, ang distansya garo sanggatos kilometros na sa itaas kang Dait. Adi, yan po tabi para duman sa mga kababayan ta. Try natin muli ang pag-asa kung ready na po sinda o kung makontakto na. Tagaday po na maipahayag na ang ano yan. Ini po na latest kan bulletin gani po na Super Typhoon 1 na uminagi po sa may itaas na parte kang Catanduanes, Casubago, and then nagluhay-luhay na po. Hello. Yes po, good afternoon po. Ay, good afternoon, Sir Dan. Yes po. Ayan, Sir Dan, si Marpo ini sa DCGB. Makakagad po kami kang latest. Ano yan? Bulletin number 11 na, di? Yes po. Yes pa. Apo, ano na po tabi kita? Please go ahead po. Yes po, maaaring hapon sa tulog po at sa ating mga tagapakinig. Patuloy na naging delikadong kondisyon ng Bicol Region habang patuloy na kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran ng Uwan sa baybayang dagat ng Camarines Norte. Ang sentro ng Super Typhoon na si Uwan ay tinatayang nasa layong 135 kilometers ng hilagang kanluran ng Catanduanes o 100 kilometers hilagang silangan ng dagat Camarines Norte. Sa ngayon po, meron po itong taglay na lakas na hangin na umaabot ng 185 kilometers per hour malapit sa gitna. Magbugso na umaabot na 230 kilometers per hour. At kumikilos po ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Ito po ay may diametro na umaabot ng 1,800 ang diametro po nito. Sa ngayon po, ito pong si Bagyong Uwan ay meron pa rin tayo nakataas na signal number 5 dito po sa northern portion ng Camarines Norte, particular na po dito sa Daet, Talisay, Paracale, Vinson, Jose Panganiban, Mercedes, and Basud. Signal number 5 din dito sa northern eastern portion ng Camarines Sur, dito sa May Seruma, Taramuan, Garchitorena, Tinambak at Lagunoy, and signal number 5 din sa northern portion ng Catanduanes, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Biga, and Karamuhan. Signal number 4 po yung natitirang bahagi ng Camarines Norte. Signal number 4 yung natitirang bahagi ng Camarines Sur. Signal number 4 yung northeastern portion ng Albay, yung Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Malinaw, Iwi, at Pulangi. At yung natitirang bahagi ng Catanduanes, signal number 14 po. Mayroon rin tayo nakataas na signal number 3 dito sa natitirang bahagi ng Albay at buong probinsya ng Sorsogon, ganyan po sa Ticao and Burias Island. At ayon sa forecast track, patuloy na ito ay kikilos na pahilagang kanluran ang mata ng Bagyong Uwan sa baybayang dagat ng Camarines Norte at dadaan malapit sa Calaguas at Polillo Islands ngayong hapon o gabi bago ito tuluyang maglandfall sa gitnang bahagi ng Aurora mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Habang nasa tutok ng lakas nito bilang isang super typhoon or typhoon category. Dahil sa lapit nito, posible ang pagtama ng high wall sa Calaguas at Polillo Islands kahit hindi ito tuluyang maglandfall. Pagkatapos na maglandfall ay tatawirin ni Uwan ang bulubundukin ng Hilagang Luzon at naasahan lalabas sa Lingayen Gulf o sa baybayang dagat ng Pangasinan o La Union bukas ng umaga. Para dito sa Kabikulan, dahil sa Bagyong Uwan, maaari itong magdala ng malalakas na ulan at
meron pa rin po mga pagbukso na hangin at posibleng pagbaha pa rin at pagguho ng lupa. Lalong-lalo na po sa mga mababa at bulubunduking lugar. Kaya pinapayuhan natin lahat na makinig sa abiso ng Pag-asa at ng inyong mga local disaster risk reduction management offices. At yan lang latest galing dito sa weather forecast ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphante, Marina Hapon po. Sir Dan. Hello, Sir Dan. Apo, Hello po. yung latest niya, itong distance niya from Catanduanes, ilan po? Ang latest po dito from Catanduanes is 135 hilagang kan. Naku, naputol. Naputol. Sandali Nangyari, naputol. Naputol yung ating tawag sa Pag-asa. Tingnan, sana hindi nalobat Ayan, okay. Hindi, yan po tabi, nasa Camarines Norte po, so Baguio. Doon sa 100 kilometers northeast of Daet Cam Norte. Ayan, ang ang nasabit pong Baguio, Sangunyan. Ayan, okay. Tawagan mo din natin si Sir Dan, mahugot natin ulit para po sa tuya po na pagkipagtalas-tasan pa, paglilinaw po sa. Hello, Sir Dan, naputol po, tabi kita, Okay, 135 northeast of, Catanduanes. Yes po. And then, 100 kilometers na hilagang silangan ng Daet Camarines Norte. ng Daet Camarines Norte. So, ibig sabihin, papalayo na ito sa atin. Kaya lang, dahil sa laki niya, mayroon pang epekto rin dito sa Albay. Yes po, tama po. Okay, so Possible, mararamdaman pa rin po natin yung lakas ng hangin, lakas ng ulan ngayong hapon. But paggabi na po, in-expect natin na medyo pahina na. Meron pa rin na ngayong gabi, pero hindi na ganun kalakas. ayun, so hanggang mamaya pa kaming hating gabi pala. Ngayong hapon, mayroon pa tayong nararamdaman na lakas ng hangin at ulan. At gabi po, mahina na po ito. Ayun, talagang hindi nabawasan yung kanyang diametro, na-sustain niya yung diametro niyang napakalaki. Mas lumaki po yung diametro niya. Nung last bulletin, umabot lang siya ng 800. Ngayon, 900 na po siya. 900 na siya. Kaya nga, 1,800 na, 900 po yung radius, but yung diametro niya is 1,800 na po. Yes, so lumaki nga, from 800, naging 900 na ngayon. Okay, so pero yung kanyang center winds, ganun pa rin, 185. Yes po, 185 at yung gustiness niya is 230. Yun, so ang tinutumbok na nito ay kung saan man siya magla-landfall, dito sa Calaguas Island, sa Cam Norte? Meron siyang possible na ina-expect natin na direktang pagtama ng eye wall. Yung eye wall mismo, hindi po yung mata. Hindi yung mata. Eye wall lang. Okay. Apo, yung eye wall ng Baguio dito sa Calaguas at Colillo Island. Yun, yung parang tumama sa sa Catanduanes, yung eye wall. Tapos saan siya didiretso? Hindi na ba Aurora ang target niya o bumaba siya ng konti? Yes po. Sa ngayon po, gitnang bahagi ng Aurora, yung possible na landfall niya. Ayun. Mamayang gabi or bukas ng madaling araw. Mamayang gabi or bukas ng madaling araw. Yan, basta dito sa atin, mula ngayon, sa broadcast natin ito, hanggang mamayang gabi, mayroon pa tayong mararamdamang masamang panahon. May mga bugso ng hangin at saka mga pag-uulan pa rin. Yes po. But by tomorrow, medyo improving na po tayo ng weather condition. Yes pa. Sige po, Sir Dan. Salamatong pumaray tabi and ingat ka mo dyan sa Pag-asa. Yes po, salamat din po. Mga tugang Sir Dan Triumphante, kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center sa siyudad po ng Legazpi. So yan po ang pinaka-latest na. Parayo na siya, kaya lang dahil sa kadakulaan, dahil po nakakabutas pang maray, kaya may kunyang pakita, may tama pa. Mabagal ang kumbaga bakas kaso speed niya, pero dahil sa kadakulaan, aluyon siyang makalampas. Garo baga nakalunad ka mga tugang sa halawaunon na kunyan, nakalunad ka sa trailer. Ang nangyari.
Iyon pinakahaluy na bagyo, mga tugang na maghali sa tuya pong lokalidad. Alright. Nasa linya, ano na, wala na si Jomar. Si Paring Jomar, yan. Sige, tawag na lang po tabi ulit. Yan po tabi sa mga kababayan lumaki pa, nagdakula pa palan. Di ba nagpunyan sa 600, naging 700, naging 720, tapos naging 800. Ngunyan po nagtasa 900 na ang radius niya, kaya ang diameter niya 1,800 na, mas nagdakula pa. Sus Mariusep. Okay, Paring Jomar, good morning, good afternoon, please come in. Salamat pa de. Iyan ang rason kung nga tamas kay Harayo na si Uwan. Tigpaparapado pag-irari kami digdi sa first district. Iyo, number 4 pa nga ni kamo, dahil pa na ibababay, number 4 pa. Oo. Signal number 4 pa. Naguna, kuma number 3 na Harayo. Kundi dahilan ta nagdakula na naman. Oho. Ayan, number 4 man, girari kami pagkadigdi. Ayan, ang ganda at siya na matanga o kaya sa agang-aga. Pero kumparar kasubag ng mga alas 12 alauna pagkahapon, nagluya sa paros. Ayun, no. Takasubago talaga, matindi pa rin. Ito sasabi nila, nagkibrada na nga yan. Ay, kumbaga, ano yan? Nagbirik na. Tukakusugan mga between alas 12 hanggang alauna, hindi ka? Yes. Takusugan talaga na nagralayog na sa mga SIM. Dati baga naka-report pa kung nasa luwas. Kan oras na ito dahil na. Nagsisirip na sana ako sa bintana. Dahil na kaya. Sa mga oras na ini, nakaluwas na naman ako. Nagpapaipli isa na ako sa may gilid yung. So lipot pa sa sa hali sa direksyong Camparos. Diyan sa Lanao na kung umutwala ako kay Diet, medyo malanit-lanit pa ang tama Camparos buda ang oran. So medyo nagpapaipli kita. Makusog pa mang giraray, paburubugso ang paros na nagtatama digni sa sentro kan Banuan kan Tipos. Pero siyempre expected ka, mas makusog naman sa Tiwi and Balinaw. Tama-tara ni itong ngunyan duman sa Uwan. Harayo na nga ni Ana malilipot, pero iyo pa ang sitwasyon digdi sa Tubago, nagralayog susim digdi sa may atubangan na kan paiplihan ko. O di may luminayog na naman, pero bako itong mga naaw. Ihakbot nga ni makusog pa ang parot. May mga nagruluwas na, nagbalo na magluwas, may naglalakaw lang, kaya lang pag minaabot ang biglaan bugsokan paros, pinahanap na sa nakipaiplian. May mga nagmotor naman akong nahiling digdi, pero digdi lang sa sentro. Dahil hindi pwede pa magmotor sa open area na makabasan sa maginibong. Ta sigurado peligroso sinda. Correct. Nahiling niya ito nagmumotor digdi, mga diarare mo ini, siguro may arasikaso man. Pero bako pang safe, ako nga ni, maski nga ni ang plano kong darahon pagluwas so karita, may atop lamang. Pero pigiling ko dahil pa pwede, baka maiswido pa. Yes, marinitong pa siguro. Parula puwason tango na ini. Basta desan lang abot ang kidiklom, mas delikado ito. Yan, Dave, reported yan ang mga nagaturumba kayang poste sa area mo? Wala akong nailing na report. Hindi talaga kaya na ang location ko is hindi kayo matutumba na poste. Nasa pinakasentro ako kan malilipot. Kadakalang ka natutumba. Nasa mga sagilid kang kabasaan. Yan, so highway. Tataw diyan ang papasadaan ta. Kadakalang ka natutumba mga kahoy di pag nabagyo. Ining minapon sa malilipot. Yan. Pasin sa tabako, kabasan bagayan. Diyan, in between kayan. In between kan Malinaw, Tabako and Malinaw, and diretso yan sa Tiwi. Yan, pero hanggang Uruan Garo yan, hanggang Uruan Garo yan, iba? Ining sa pasining sa Santo Domingo, bihira man yan matumbahan ki poste. Sa kadakalang kan mga poste dyan, nasa Makahoy, Matawo, nasa Pulod, bakong araw kay itong sunabang Kasubago, so mga nasa open pigan mag-inibong kabasan. Kaya palang tampado ng Gansaparos yan. Pipiripit tapos pag binatumba sa rabay. Roger, paguruyod-guyod. Roger. Naguguyod yan. Tatadiyan ang agiyantas, pag kaya ng makaluwas, kan paros.
magiging storm chaser ako habang paharayo so bagyo bubukudong ko pasiring na tiwi. Kasi nagkapasiring naman pagka sa Aurora. Biglo kung sa bagyo. Bubukudong ko talingon ta sa mga poste po na ibang mga dinistroso niya. Totoo lang. Yun na magiging naman na punto ka sa tuya ng mga reporting, ano, damages. Tapos yung ano, mga sana walang nadali na kababayan Okay, sige. So iyan, kung nasunod sana talaga gabos ng Yesu sa preemptive evacuation, thank you, madadali. Roger. Pwera lang kung na evacuaran nindang pribadong residensya, tuminorindir man. Tamakot talaga so parang. Ito naman mga peligroso. Okay. So, yan parimaran sitwasyon mo niya di sa First District, Jomar Bien, DCQB. Thank you very much, Paring Jomar. So yan po ang mga sitwasyones, mga tugang sa First District. So far, may makusog-kusog pa, ang chorus po naman. Expected naman yan. Tayo po sabi ba ni Sir Dan Train Pante kang pag-asa na puon ngon yan, sagkod dyan na matanga and hanggang posibleng sa aga pa, saka kita makakamati ng medyo improved na weather. So kaya wag munang lalabas para po sigurado kita. Good afternoon kay Councilor Joey Maristela nakantabay sa muya pong chairman kan Kabalikat Provincial Coordinating Council, Ma'am Marla Manaog kan Kabalikat Civicom 155 Zion Aligaspi. Good afternoon po, ma'am. Siring man kasama natin kasama natin dito sa PBN si Robert Balino, nakaantabay dyan po sa Germany. Jasmine Azor, kumusta dyan sa Bicol, sa Tigaon po? Yan po tabi, maraot pa ang panahon po tabi duman. Grace Capos, kumusta po sa Malinaw? Yan, nasa signal number 4 pa po tabi ang Malinaw. Lorly, Zoe, Barbara, Bridget. Yan. Nilda Consulta Bunganay, watching live to you ngayong Mardila. Yan. Amina Lajrob, watching from Kuwait. Para ma-update kung ano ang sitwasyon ng pamilya ko dyan po sa Tabaco po. Ang Tabaco is still under signal number 4, kaya may mga paros-paros pa doon. Bako naman na po, grabe ka kusog arog ang kasubago pong uddo. MB Legaspi is also watching. Paps TV watching from San Mateo Rizal. Yan po tabi. Mahiwas talaga. Ini ang matindi na bagyo na binantayan tang haloy. Mga tugang, perang beses nagdeklara po ng mga warnings, yung lead time niya, mga mahahaba, di ba? Pagkatapos kang umabot, ayun na po yan, luway-luway man na pigano yan, pigpidaso, so nagkapi ng parte kang Bicol, mga tugang, binaha, may nagkagaraba ng mga residensya, may nagrelayugan ning atop, may nagkaturumbang kahoy, may nagkaturumbang poste, mga tugang. So yan ang mga initial mga damages. So, mostly mga nabaraha sa Sorsogon pala, kadami kanina. Kasabay yung mga nag-storm surge, mga nag-stroke pa yung mga tubig alis sa dagat, kadakol. Okay, mismong si Boboy Hamor, gobernador, nag-iikot kasubago, inabot sinda duman sa Tahaw, di ba? Pagkatapos diyan po sa sa Catanduanes, yung kadakol man, ang mga lugar po na binaraha. Halos iyan ang sitwasyon, pati duman sa Daet, sa Camarines Resort, tinakong sindangon yaon duman limok-limok mga tugang subagyo, si Super Tepon Uwan, iyuman niyan po ang sitwasyon. Turumbang poste, turumbang kahoy, pagkatapos mga tugang, storm surge, and then makusog na dangkuros kamparos, and maglinimok-limok po yan sila hanggang mamaya pa, baka hanggang mamaya pang gabi. Okay? So, or bukas ng umaga. Kaya ingat po tabi. Kumusta daw isutugan ko duman? Bata, araran ito sa Kaawagan duman sa Pasini, ito sa Bagasbas Beach. Duman ito sa Burabod, kumusta daw lamang sitwasyon duman ni Kuya Hek. Alright, duman po sa mga kabarangay natin, dagdagatan istorya, halipod dyan sa luwas. Ay, wala na? Si Chief Jim Kasubago na kabandera. Anyway, ingat po sa lahat, sabi ni Pops TV, Grace Barcelona, Kido watching po from Batangas. Okay? Yan, Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar.
paluluya na nin paluluya No. paros Sana. pagkatapos nakaluwas na nga ni kita. No. And pero kadelikado ta kakulpikan mga yerong luminayog. Ay, pangyari. Oo, may mga mga kudal bagang mga simple sa ng kudal na Bala. mga bala, Oo. yero. Ay, dakol na pako. Matigad ka na. Difícil magparalakaw-lakaw ngunyan ta Oo. dakulan pakong tangad. Dapat yan ang sulog mo. So, ano yan? So, steel boots. Oh, difícil ka lalo ng daing kuryente. Dakulan mga kable, mga sa kuryente, may maurahig na dahil pa nga ni kita nakakabilo, pero may mga nailang na kitang itong mga sa wifi. Aha. Saradit man sa nabagayan. Yan. Nangaralay kalay mo yan sa Dakulan na dali, mga fiber optics pati yan. Iyan, oo. Mm-hmm. Siguradong dakulan trabaho ka na tatrabahoon talaga. Ayo. Dakol na problema sa kuryente. Yun na naman ang masunod ka na po problemahon. Mm-hmm. Ngunyan, sa Ginobatan, road update, Kitago area not passable. Kitago area, not possible. Going ining Hobilyar. Aha. Pero sa ako pinikan Ginobatan, pasasakat baga. Mhm. Digdi sa kuan sa from Saan mo lagi? Ang Sagaysay? Dai? Dai. Sentrong Ginobatan. Sa sentro. Pagkatapos, so General Simeon Ola Road. Okay. Aha. Dakulan tuminumbang mga kahoy. Actually, ang MDRR mo, mga pulis, iyo ang nagre-relinig na ngunya na sa clearing operation tabi, Director Mata, nganing maging passable, tinampo. Tayo ang mga priority ngunyan, lalo na kan DPWH, mga LGU, kauron ta kaso bago si District Engineer na Cornelio Relativo, na priority ninda. Iyo ang maging passable tulos ang mga major thoroughfares, mga major roads, daning dahil mapiktaran sa mga nagbibiyahe o mabiyahe tabi, Director Mar. Roger. Aha. Nangan diyan sa may Pasiri o San Rafael, Maipon, Tumasarawag, dakul daan kahoy na tumba. Dakulan na tumbang kahoy, makusog sa paros. Pagkatapos, natural binaha, dakul na ang mga debris na dapat akwaton kay mga heavy equipment. Dakulot na trabaho mo ang MDRR mo ubudaan mga taga-DPWH. Sabagay ang MDRR, nailing ko mga MDRR mo niya, armado na mga chinso talagang, iguanasin na talaga. Alawit mo sa preparasyon. So, taod-taod, pag medyo okay na, rabason ta na ini. During dyan sa ang problema ta kan sa bagay rimati na may kasuli na kita may palo na ako nakapultang ka na. Basta ingat sana tabi, Jim, no? Ingat sana. Sundo mapalan kitang kuan matanga. Hanggang dyan pa kita na matanga siguro. Baka kung mag-improve na ngayong alas 11 bulletin di pa kunya na kita, purwas na kita. Pero pag fight pa kita. Iyo. Halos sa bilog. Kadakol. Napigiling ko sa bago, sorsugon nga ni Kadakol. Dyan sa Katanduan, si Human. Tapos tigdis na to sa Albay. Siyempre, natural. At may mga inagiyan man. Tapos dumangon yan sa parting Kamsur and Cam Norte. Yun naman ang binabakbakan mo yan. So train, sige, kutanan improvement kan pinarkan mga release. Napalis. Uni sa Ginobatan, alawi ko din Nadali boundary kan San Rafael sa kano yan? Maipon. Yan yung yun yung mahabang tulay, di ba? Barakirig na sa tulay. Nakunyan, na-scour so pundasyon, na-scour? Oo, maringaning, dahil tuminom ba? Kung tuminom bang diretso sa salog? Rimate. Para. Para. Rimati, bata ang plano kan Pinar, ngunya nakatapusan kan bulan, o kaya sa Enero, ipapadala na digdi sa tulong unit. Kunyaan ako ta, madagdagan ako ta sa biyahe. O di paano ka? Ang nangyari? may train, release na naman ang raot. Dapat adala ng maray ang pagbugtak ng mga tulay. So mga paanong, so makaluyan ng mga sistema.
Iyo. Okay. Iyo. So yan muna, tabi Director Maran sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Ali po dyan sa 3rd District. Good afternoon kay Sir Richard Balyon, 430 KB 43044 is watching. Yan. Si Paning Romeo Sia nakantabay. At Anthony Oldoteo watching po from Marikina. Jenaline Magracia, Lorica, ingat po sa barangay Bungalon, lalo na po sa family ko, Mr. and Mrs. Salvador, and Norma Lorica, at sa baby Lynn Daniel, ko po, at sa ati Sally ko, Zandra Lee, ingat po from Caloocan City, G. Yan. Benjon Borlagdan niya ang tabi, digdi sa Pasig, dagdadangog sa imo. Yan, salamat po. Watching from Malinao, si Francis Clavo, Grace Barcelona Arquile, watching po from Batangas. Okay? And then si Edna Cao, good afternoon everyone, watching from Caloocan City. And then si Melva Artiaga Aldana, ingat po kamo gabus dyan. Alright? Bueno, mga tugang, ma-post lang po kita, ma-breath lang po kita pagkatapos yung ating, Horacio Emberata, bago po sa tuya pong, pagpapakilala ng impilan. Okay? Take it away, tabi. You died, Jesus, with the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo.
Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like
crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 3:08 na nin pagkahapon. Iyan. Diretso po kita ang mga tugas to special coverage yung po na pagkahapon. Petsa 9, aldaw ng Domingo, sa bulan po ka Nobyembre. Good afternoon kay Benjun Borlagdatan. And si Milagros Wabina watching from Masarawang. Resti, ingat po sa mga taga Bicol, lalo na sa pamilya ko watching from Caloocan. Si Efrencita Mapula, good noon po sa inyo, watching po from Cainta Rizal. Jenaline Magracia Lorica, salamaton po Sir Mario, ingat po sa Gabos. Yan. TV Ma'am M. Vic Exiesa, watching po bagong sirang istanza. Sino man si Albert Medina, good afternoon po. Watching from Santo Tomas, Batangas. Musta na po sa Bicol, lalo na sa Bakakay, Albay. Yan po tabi, ano. Signal number 4 pa ang Bakakay. Gelton Semane, ingat po ang Gabos, mga idol. Yan, okay. So, duman po sa mga kababayan ta. Yan po ang satuyan ng mga dugan ng mga impormasyones pa, mga dagdag ng mga impormasyon sa mga kababayan na tungkol yan po nag-antabay. O, stay put sa kita sa mga evacuation center. Stay put kita kung saan kita para mentas sa Kidagos. Tada ay pa po naghahali mga tugang totalmente si Super Typhoon Uwan. Baka mamaya pa. Okay? Duman sa mga tagabantabay ta, sabi po ni Joel Barameda, maray na hapon po papamar. Grabe pa dang kurus kamparos digdi. Buda subago naglangkaw man subaha digdi sa salog pero naghupa naghupa na. Yan, salamat. Salamat to na maray. And then ano yan? Si Mayan Doloroso, watching from Hong Kong, kumusta na po kaya ang pigkali? Ayan, ang pigkali sa Legazpi ay pinaros-paros mga kasubago tabi. Pero pakunya na, pakulpa na garo ang ano yan, although may mga paros-paros, pero ko ng arog ang kasubago po tabi na matindi. Okay? Mariani Jack, watching from Nabua Camarines Sur. Paula Agripa Butin, Marina Puntabi, watching from Labo Cam Norte Bypass, Kirorocoso na digdi ang paros. Yan. Okay, sige po tabi. And siyempre sa Gabos niya tong kasama sa Kabalikat CBCom Team 1001. Good morning, good afternoon po sa KB430 Sarumbangi Base, Santo Domingo Chapter. KB 333 Sunflower, Ligao City. Diba? KB 155 Zion, Legazpi City. And then yung KB 349 kang Ginubatan. Okay? And so mga pag-iribat na dyan po sa Malinaw and sa Tabaco, KB 882.
mga kasama natin dyan. Salamaton sa padagos pa ng mga pagtutok kasi pagtabang sa mga MDRMOs concerned. Okay? Kumusta po sa may bandang embarkadero watching from Singapore? Yan. Okay naman po, tabi. At least na madidinig lang ako sa dagat sa may parting yan. Okay? Medyo may mga paros-paros pangit pero bako ng araw kang kasubago pong grabe. Tapos grabing oran. Okay? Iba mga nangyayari na. Okay. And then, syempre, sa mga pag-iribat mga tugang, sa ano yan, ang tawag dito, makasama natin sa Bicol Emergency Communication na inorganize po ng NTC. Okay? So, sa Guwa, balik na naman yan sulong intervals kang makusog na paros hali sa south, saka consistent ang uran. No electrical power, pero mayroon pa din water supply ang local supplier. Positive pa ang cell signal ng Smart at Globe sa iya. Yan. DU4MD, DX4SCI. Yan. Maraming salamat Sir Mark Anthony Del Rosario kang Goa Kamsur. Okay? And then siyempre mga tugang sa Kitago not possible. Sabi ang mga pag-ribat sa 349, sabi ni 349176. And then mismong si Mayor Gemma Anong Hoko, may gusto na alkalde. Maski kaso banggi matanga na, nasa luwas pa para ibahan sa mga kunyan, ibanan sa mga taga MDRMO, kasi iba pang staff para magtabang na magkumbinsi na mag-i-rebakwar mga tugang sa mga vulnerables. Iyan ang alkalde. Di ba? O di man si Mayor isang pait-pait man. Di ba? Sabi nga pag nagkurukol pa sa nangaya, paayos na naman so nagkape na pong mga kay po na arayusun dyan. Okay? Bueno, Joshua James Pino, minabalik para po sa nagriatong impormasyon. Oras natin alas 3:15 natin na pagkahapon, ang bilis ng panahon. Joshua, please coming, Joshua. Yes, Sir Mar. May bagong discovering tourism site po na Adventure Digby sa Legazpi City. Tourism site na adventure. Dahil kay Super Typhoon Uwan. Tourism site na adventure, Oho. Bagong discovery. Digby yan, Sir Mar, sa Cabangan West. Cabangan West. Subaha, ginibo ng surfing kang mga teenager. Pangyayari, baka may mga diskwili dyan. Diba? Ano, sutulay? Sutulay? Sa tulay? Bako, so, yun sa mga Cabangan West, so, sanay si Oil Bill Amor. Medyo naglangkaw naman sa tubig. Nag-agi sa mobile unit. Natatano, may nagsusurfing sa sarong teenager. Pangyayari. Tapos, kung dahil pumalda tao kung mag-surfing, diretso na lang sa baha. Ang leptospirosis na naman. Yan ang difficile. Di nang nagatatara naman. Bati ang tubig, Sir Mar, na color itom? Brown. Itom. Bako na brown. Itom na. Itom na? Ay, pangyari. Anong saraway yan dyan? Sana may mga barangay police na magsaway. Kuni, ako mga pa siguro sa iba na makasog pa man ay paros-paros pa man tayo, Sir Mar, da oran. Kuni, new discovery, surfing spot. Ay, Diyos ko. Talagang nakabulo-bulo sa iba, Sir Mar, na magluwas. Medyo nag-relax man talaga tayo, Sir Mar. So, paros boda oran. Harayo na sa sitwasyon kasabagong udto, sabi Sir Mar. Ngunyan, may paros-paros pa man. Pero bako na masyadong maduo na maray. Kaya so iba, may nagkakataon ng nagrelakaw-lakaw, Sir Mar, sa Tinampo, hindi sa Legazpi. May nagpupurot na nga ng mga layap na mga yero. So iba, nagkakarawat-kawat, malay ni Sir Mar, so natapurakan na nagsusurfing sa baha. Ang gamit niya pati, so talagang surfboard, so talagang tunay. Kaya gani, nakikigwad kami o nami, araromon, ababaw man sa napaso, baha tabi, Sir Mar, kundi na kuha ng magkarawat-kawat kan na iba. Baka skimboarding? Ano yan? Malapad? Bako man. Bako.
So papanas ang manig puro papanas. Bako papanas Sir Mar kaya kung una ko very bit na so surfboard. Pagtagtag dumalagan diretso ilatag sa baha. Sana dahil sinang lugat na nga dahil sinang descuido, ha? Jesus Mariusip. Okay, sige. So, yan tayo Sir Mar, na sitwasyon, medyo nagkalmaan na sitwasyon kan panahon. Kaya sa iba, medyo nag-relax man siguro na nagpuo ng mag-reluwas na ibang mga individual tabi Sir Mar. Pero, dahil pa masyado pagkapante ka, although bako na makusog na maray, na paros, pero talagang igwa pa, Sir Mar, paros-paros, buda uran, pero harayo na sa dating sitwasyon kasi bagong aga buda unto. Okay. Yan tabi Sir Mar, nadagdag niya sitwasyon sa palibot with Boy sa Mobil, Joshua Bino, PCGB. Thank you very much, Joshua. Pagalo po kay Joshua, lipat kita lumang kay Pading Jomar Bien sa First District. Baka naka-orange na si Pading Jomar. Pade, bless kami, Pade. Ayan, Pading Jomar. Sandali lang, ha. Ayan. I-shoot mo. Ayun, nawala. Ayan, okay. Sige, mamaya, tawag na lang po, tabi. Alright. Okay, salamat man kay, KB 349-176, ha? Sa Labaton, dito sa mga pigtataonin doon ng mga information man, Pulanggi Public Market, lubog sa baha. Yes, Mariusip, ano. And then, sabi ni, Sir George, kang KB 333, dito Ligaw Albay, medyo nagkakalma na si Uwan. Thanks be to God, no electric current supply. Yan po dabi. Yan ang mga situasyonis ng kunyan sa tuya pong palibot. Ano yan, dahil po sa daradara mga tugang na epekto ni Super Typhoon Uwan. Okay? So yan po tabi, sa dyan, may mga distrosyo sa Goa, and then sa Naga, mga tugang, and then pasisiring siya duman sa may parte na kang Cam Norte. Kadakol, nahiling kita na nagkaturumba mga poste sa parte kang Camarines Norte Electric Cooperative sa Canoreco. Ayan. Okay. Thank you nga, sabi ni Nyor Belenso. Dalogdog Jason. Ayan, sabi ni Marilyn Perete, pwede magagad ka smart mo. Yan, smart natin is 0968-280-6261. Yan, 0968-280-6261. Alright, nagdagatan istorya, hali po dyan mga tugang sa luwas. Si Pading Jomar Bien, minabalik na. Hali po dyan sa First District. Pade, bilis kami, Pade. Salamat, Pade. Good morning, Giratay. Uni ako digdi sa Operation Center sa MDRRMO, malilipot. Pig-monitor ta na sa sitwasyon digdi. Kasi bago kaya, nagapun sa kuya ang mga nagkapit ng mga taga-amigo to sa Bakakay. May pasyente na rin around sa tabako. So, easy. Kung makabalda, na-coordinate ko naman Pading Mar. Ang agian naling Bakakay sentro pasiring sa Banuan kan malilipot, Masabol. Okay. Taigwa ko ta ng kahoy na natumba duman sa may San Jose, Purok 5 sa Purok 4 yon or 5 something like that. Hindi ba sa may arong ni dating alkalde Gary Vilasano. Pero trinabaho na palang kaining mga taga MDRRMO. So klarado na duman. And pipagpaingat na sa natadakol na mga wire na nagkakalay-kalay pero kada lang kan wire na ni Pade. So sa internet nataod-taod pa sana may inakudiran digdi sa MDRRMO malilipong so sarong nagmumotor na suminabit sa wire kang internet. Di matahar ni masana digdi sa National Highway nangyari. Biglawan ng Kipar State. So mag-ingat lang sa mga nakalaylay na wire. Pigiling ko so mga pusuan, pwede na magdaguso kayo ni. Ako duminaguso na. And then, pasiring naman sa tabako alay dito sa sentro ka malilipot. Nakaulay ko pa sa nangunyan si Mr. Diel Mulato.
klarado man. So gusto ko sabihin, from Bakakay to Malilipot, libreng makabaldaan sa mga bihikulo, ta pigkiklearing na ninda. So iyo pa sana ito ang informasyon na ito sa tuyan ni Mr. Mulato, dahil pa sinda kompletong report man sa ibang parte kan tinampo sa tabako, dahil ang tadakulo maki-reported na mga nagkaturumba na mga kahoy sa manlain-lain na parte kan tabako as in sa bilog na Premier Distrito kan Albay. Mauran papade pero so oras na ano na ini? Pangmayaman? So, pangmayaman na medyo nagtitios. Kumusta ang paros? Kumusta ang paros? Nagpaparos pa pa pero bigla man, pangmayaman po na nagtios man. Puro bugso talaga. Puro bugso. At balik sa bago nga ni, malunod ako takot sa auto, bigla ko pinusog to paros, atras ko na ako. Bakit niya ako pagkabot ko dyan sa open area, italbo so auto, bata magyanong bagay ito. So, pigya kurukar-kulo na pa, nagdigling ko na kita sa MDRRM mo sa Malilipot para magkuhakan na sitwasyon. Yes. Gulpian Linigon, sabi ang mga basura sa palibot, dakul na wire na nagkakalay-kalay pero daruday pa kung nahiling na sa alek o kanak lang kayo sa internet hindi sa mga takuyang na agian. Tatawad, ma-update kita ta luway-luwayan ta na baka makaluway-luway na kita pag-iro-iro, makabanyo kita sa ibang lugar. Okay. Okay. Kaya pare, ano mga informasyon? Yomar Bian, DCGB. Thank you very much, Pani. Ingat lang po tabi sa mga pagriba, ha? Ayan, para po hilingon ang mga sitwasyones. Ano ang iwinalat sa tuya, mga tugang ni Super Typhoon 1. And sigurado yan, masusunod kayo ng mga gigiribo na ka mga MDRMOs. Iyon po ang pag-unusir na ni Dana. Damage assessment and needs damage and assessment, di ba? Need and needs assessment, ha? Para po duman sa mga kababayan natin maning maging ariglado ang lugar. Yan, hello kay Sir Aldi po. Ayan, rising barometric pressure po sa tobacco from 964 HPA, now 970 HPA na po, pero dahil kulang lang ilang maparos na. Yan, 974 HPA daw. Yan, okay? Sige po tabi, talagang matagal mawala yan at malaki. Okay, partner King Rinaldo, listening from Bangkiruan. Good afternoon ya, partner Mar. Yan. At saka si Gerald Aranya, mga tugang The Wanderer from LA Drive, Gugun, Legazpi City. Good afternoon po tabi, sendo and to your family. Ayan, we offer pati ni Gerald Sugaray. Nadirang ya, di diya sumotor mo. Ito na tabi, pinasakat ko na duman. Tinulak mo ni Chief Ramir. Ayan. Okay. Duman po sa mga tagabantawi natin. Ano yan? Nagkukusog nga sa ibang lugar. Ayan, sabi lang. Sabi ni Primong Jerion Gregorio ni Brad, makusugon nga tabi Suparos kasubagong alas 11. Ayan, okay? And then kasubagong hapon yun po. Ngunyan, siyempre medyo nagbawas-bawas na, kaya lang siyempre may mga depend sigurado hanggat day pa po pinagdedeklara yung Pag-asa na librido na kita. Diyan sana po kita sa tuya po ng mga lugar, sa tuya po mga tugang na ano yan, na evacuation center o sa mga naistara ng mga karong, day na po tabi na magpirit. Yan, okay? Sabi ni Sonel Rico, pahina na po ulan at hangin, sir. Okay, sige po tabi. Salamaton sa info. And then diban sa mga kababayan wala bang pasok pa Pamar? Ayo. May directive ang presidente Kasubago. Sinuspindir po ang klase kan Malacanang sa eskwelahan asin trabaho sa mga opisinang kang gobyerno. So sa aga Nobyembre 10 bilang ano yan, dahil sa bagyong Uwan, sinuspindir mga tugang su trabaho, su klase, no? Suspendido ang trabaho sa aga sa mga opisina ng gobyerno sa National Capital Region, NCR, Cordillera, and Northern Region, at sa Regions 1, 2, 3, 4A, 4B, saka 5, as in sa Region 8, November 10 po yan, suspendido ang trabaho.
So klase naman, suspendido sa kabus na level sa mga nasamit pong mga lugar. Ibig sabihin kayo sama yung Bicol Region, pati naman sa Region 6, Region 7, as in Negros Island Region sa November 10 and 11. So tomorrow and Tuesday, mga tugang, suspended ang klase. Dumasan ang bitan ng mga region. And yan po tabi, mantenido na operational ang mga ahensya na responsable sa serbisyong pangsalud, as in pag-responde mga tugang sa kalamidad. So yan po tabi, para sa mga kababayan tatangani po na ma-impormaran sa iba. Wala pong pasok sa mga kababayan natin, all levels po yan tomorrow and Tuesday. Yan po ang deklarasyon kan Presidente kan Pilipinas. Pero so trabaho sa aga lang po ang suspended. Okay? So yan po tabi. Nag-irikot na ang mga kababayan natin para hilingon ang mga sitwasyon asin Ramon ka mga disaster officials, mga tugang, kung ano yan, ano ang mga dapat na giribuhon. Okay? Yan. Diba nga sa London, San Diego, maray magpusana. Okay, sige po tabi. Mga pagriba natin sa Forte Zero Star Mangi Base up there. Kakaskas mo man nga magtaram, dahil ko man nga nakuha. Di bali na ngaya lang. Sabi ni Marilyn Ferrete, ano na tayo? Alright. And then, duwan sa mga kababayan natin, situational report, mga tugang sa Catanduanes, mahina na ang hangin at ulan, digdi sa Catanduanes, nagluluwasan ng mga residente. I hope and pray na zero casualty. Sabi po yun, DX4 ICJ, si Ma'am Iris Vargas Gianan. Yan po tabi, mga situational yan, hindi po sa Bicol Emergency Communication. And salamaton digdi kay sa DICT, kay Engineer Joseph Bartolome sa pag-organisar kay ni, and then kay Attorney Bilangel, kay Attorney Judy, na mabilog po ini na grupong ini nanganing maging lugar para ipaabot ang mga sitwasyon kan sa tuya po ng mga kababayan, kung ano pa ang mga dapat na maraaraman asin sitwasyon sa hindi pa mga lugar-lugar. Mga radio groups, mga amateur radio, pagkatapos DICT, NTC, and mga civic groups combined. Yan po, nagtarabang-tabang para ipaabot po yan. And magayon po ang resulta because sabi nga, inaaraman ang iba-ibang mga lugar, ang sitwasyon, mga tugang, and then kung ilang kayo po ng asistansya, makapagtao-tulos, tangani po na maging okay gabos. Ayan, okay? So yan po tabi. Good morning man, good afternoon man sa mga kababayan sabi digdi, pati nga work tabi sa government wala man trabaho sa aga. Sa gobyerno nga nito. Sa government ito. Pagkabot sa pribado, bahala na po namamahala kang kumpanya. Okay? And babantayan ta po, kung rin makabeltan tubig ang LCWD, tiba nga 2027 pa, na wala pang kuryente ng Aleco, hindi sa Albay. Yan ang problema natin dyan. Kasi, buminaha baga dyan sa Yawa, di ba? Di ba yung prime water, kumukuha ng tubig dyan sa Yawa? Di ba? Di baka sinarado. Nganing day makalaog ang tubig na mati. Pasiring sa mga gripo, tabaka day kaya nung kansendang filtration dyan. Yan. Magabot sa kuryente, ma-assess po yan. Pinaliwanag na yan kasudma, duman sa program sa special broadcast natin with Pio Fernandez at saka ni Ma'am Ans Galero, kung anong magiging manera, anong magiging sistema sa pag-restore mga tugang kang kuryente. Primero, natural, mga tugang, dahil man tulos bubuhayon ang mga substation, i-assess pa po yan. Hilingon pa. And then, kapag nahiling ng okay na,
Pwede sila mag-request ng supply from NGCP. Di ba? And after that, hiling mo naman sa mga backbone. Yung backbone leading to mga government offices sa hospital, sa iba pa mga importanteng mga opisina, pagkatapos sa mga dalakulang establishmento na nag-cater ng mga nagtatao, nag-offer ng mga serbisyo para po sa mga kababayan nato na pwedeng mabakal, di ba? And then, pag okay na dyan, ang mga backbone, saka naman doon sa lateral ng mga lines natin, yan ang pasisiring sa mga barangay, sa mga harong-harongta. So, yan po ang maging step by step. Hindi yan na ura-urada na pag tumawag tayo ay restore ng kuryente. Dapat pa siguro unta, safety first, sabi nga ni Kayan. Safety first. And I hope na wala pong masyadong damage sa tuya. Tagaroon na kitang nahiling masyadong trumbang poste. Di ba? Ewan natin naman sa first district. Di ba? At dumanso dang koros mga tugang kamakusog na paros. Tara ni sila sa katanduanes. Kaya nga ni, kinulokar, kaya binugtak sila sa iraro mga tugang kang signal number 4. Di ba? Kaya iyo po yan sa tuya po ng mga dagdag na mga impormasyon. Duman sa 3rd District, yung nareparo ni Jimmy, ni Chief Jim na may mga internet cables, mga tugang na nagkawaraga sa tinampo. Di ba? Pati na sa 1st District, Iuman. Okay, so hopefully, mga tugang maisaayos tulos po yan. Tangani po na makabalik na tabatangon yan. Yun na waga ng trend. Dapat awan mo din ng priority yan, di ba? Kuryente, tubig, yan, internet, pigagamit ng mga kababayan sa pag-eskwela, di ba? Pigagamit sa pag-eskwela. So hopefully, mga tugang mapadali-dali ang pagbabalikan pagkatapos na ngaya okay na ang sitwasyon, mga tugang pwede na sabi nga ni magruluwa sa maggibo ng mga trabaho para maging magayon na gilari, makabalik ng gilari kita sa normal. Yan. Sa Pulangi, medyo maluya naman ang hangin. Nagdadangog from Pulangi, sabi ni Ning Agravante. Yan po tabi sa mga kababayan natin. Duman po sa mga panagos pong nag-antabay sa tuya pong broadcast ko niyan. Okay? Yan po Ang trabaho sa gobyerno, suspended po tomorrow, November 10. And then yung klase naman, in all levels, both public and private schools, tomorrow, November 10 and November 11. Monday, Tuesday, yan po ang suspended ang klase. Yan po ang declaration ng Malacanang Kasubago na pinulos po sa ano yan, sa mga taga-media, Kasubago po tabi, ali po sa Malacanang. Yan. Sabi ni Nyor na Belenzo, sa muya nga medyo minarapado pakidiit, San Lorenzo, Tabaco City. Iyo po, sir, kunyan pa yaon pa dyan su kunyan, sigla number 4 pa kamo. Kaya magabat-gabat pa. Okay? Sana umabanti ng dire-diretso, tangani po na ano na kita, makadiskanso na. Sabi ni ni June Nunez, can Bicol Emergency Communications, paluyan na tabi Andoros digli sa Nabwa, mayo kuryente, mayo signal dito, Gomo Smart Iguatabi, DV4JX, yan po tabi ang maabot na impormasyonista. Yan, yung mga kabayan natin. Alright. And then, siyempre, duman po sa mga kabayan salamat kay Prime, PYC Enterprises, Prime. So, antena na also. Na-also sa antena. Pagkurong usong Kasubago, na-also. Tabi so, antena Pero, nakakomunikar pa man, kaya lang pag may panahon na maibalik natin sa dati, at saka palang kamunta na yan. Okay, good afternoon kay Primong Raul, yan po sa sa tuya po na PYC Enterprises. Kapartner natin yan sa communication. Okay. Ano pa? Diba po sa mga kababayan natin? Papa Mar, hay na subagyo ay pangyayari sa imo.
Ang latest na so Kasuwago patabi na alas 2. Ano? So may masunod naman mamaya po na alas 5. Ha? Alas 5. So haga po na po yan ni Papa P. Si Pio Fernandez pa ang masunod sa kuya. 4 o'clock to 6 o'clock. Ha? Para po duman sa mga kababayan ta na pigaan tabayan po ining mga pangyayari pa sa tuya po na palibot. Alright. Duman sa mga kabarangay, Papa Mar, kumusta nga sa Naga ay pangyari? Sa Naga po, may mga lugar po talagang binahaman. Binahaman, tamatindi suran. Sabi nga ni Kasubago, ni Mayor Lenny, yaw nga sa sumata. Yung gulunan mo. Yaw na duman sa sumata. Pero dahil man po ni kunyan, dahil man baga ng report sa Pag-asa na naglandfall somewhere there, mga tugang su ano yan, su naglandfall su ano yan, su Bagyo. Dahil pa naglandfall sa Catanduanes, yung eyewall lang ang tumama. Duman sa may parte ng Cam Norte, northeast of Daet, Camarines Norte. Pagkatapos, posible ngayon na tumama naman duman, so wall naman. So wall naman ang tumama sa may parte mga tugang kang sarong isla duman. So pikakarigusan mga tugang na anbaybay duman, mas pino pa nga ni kaysa sa Boracay. Calagwas Island, di ba? Calagwas Island. Sabi ni Prime, no problems nga tabi Prime, i-restore ta. Yung baga, antimano ang sa tuyang primo. ano yan, mga kababayan ta na makapagpaabot ng emerhensya, aning information. Okay? Sa Naga, sobrang kusog pa kanduros. Sabi po ni DX4ANC, Aces DJ4 SMA, Sir Villano, Boy Avila, yung doon mo. Mga ano yan, mga impormasyonista, ano yan, may mga lugar po na dahil naagihan dahil po sa mga pagbabaha. Kaya padagos po ang pagpaabot ng impormasyon ka mga pag-iriban niya to, mga radio amateurs, pagkatapos mga communicators para po dyan sa ano yan, sitwasyon sa inyo po, kanya-kanya mga lugar na pinagtatawag, kakaiguan po ng operasyon. Yan. Good morning, good afternoon kay Oden Perez. Si Oden pala, primahon pala ni Oden si ano yan, si Jenny. Tan middle name pala ni Oden Balyaran Perez, yung yugunonanuan. Ain ka na naman, ayan may natumba na akasya sa indo ining lugar ining lalaking ini, yan po tabi, naglilibot sa mga pag-iriba, pigiling na mga itong sitwasyon, tayo na yan ngunyan an kunyan, mga aramon ta, yung lugar, kung possible ang mga tinampo. Makibalita tayo sa mga ano yan, mga amigo ta. Kumusta ang kamugtakan nila dyan, mga tungang sa indang area, most especially ang mga aagian po na tinampo kung okay pa. Ayan, makibalita tayo, makimarites kita sa mga amigo nato. I-try natin ang ano yan, ang mga friendship ta nagring mga tugang ang satuya na kunyan. Piga-apudan dyan po sa ano yan. Normally kahit may mga kasya pa nakatanong niya sa mga gilid ng tinampo di ba? Kaya more often than not may mga minatumba. Okay. Ayan, busy garo ang satuya po ng mga pag-iriba. Hindi tayo makapenetrate. Anyway, duman sa mga kababayan ta, mamaya po, o kaya sa mga susunod mga oras, tingnan natin ang iba pang mga sitwasyones po dyan sa lugar. Okay? Ano yan, padagos po ini na pagtutugay niya to sa mga pangyayari po, mga tugang sa tuya po na ano yan, mga
lugar na dapat mga tugang na asikasuhon. Okay? Ayan, tingnan natin ang sitwasyon mga tugang dyan sa area. Santo Domingo kung kumusta dyan sa diversyon. Dyan minsan, dyan nagkakaiko yung problema man. May mga akasya po dyan na nakatanom sa gilid. Tingnan natin kaurunon to na ining lalaking ini. Si Odi naglilibot. Tingnan natin kung kita. Baka ko tanong impormasyon naman sa iya. Anong nangyari? Yan, talaga nag-miss call nga si Papa Mar. Hilingon ta ngayang sitwasyon kung anong pangyayang tamang gibuhon. Naglilibot ang pag-iriba. Ayan, medyo may mga kadipisilan mag-call sa nagkapira pong mga mga telcos din. Dahil duman sa indaman ako niyan. Sa indang mga serbisyo na naapektaran man. Okay, so actually kasubago yung NTC naghapot na kung kumusta kaya ang mga serbisyo kan mga telcos diyan sa indo mga kanya-kanyang area. Yan. Pigapot kasubago sa mga pag-iribata sa Bicol Emergency Communication. Ayan. Ang nangyari si Olen, pick up your phone. Nagang-ring lalaki ini. Nagang-ring lang si lalaki. Hindi sinasagot ang ating tawag. Ayan, alright. DJ, di bali. At baka busy nagmamaneho ayaw yata maisturbo. Alright. And then, dyan po sa, Tabaco City. Good afternoon po sa mga taga-Mantapay ta dyan. And, Siringman, sa Bakakay area, ayan po, tabi. Ang aramon ta kung anong kumusta dyan. Sa mga masunod na oras, kumusta? Dyan po sa Isla Cagaray, yung yan, dahil duman sa mga pag-uuran, wala bang pagbaha na nangyari dyan po sa mga dating binabaha na mga ilog, mga tugang na pinag-attribuir duman po sa mga ongoing na construction ka mga tinampo dyan. Di ba? Yan po, and then, duman sa mga kababayan ta, Papa Mar, may pasok bukas. May school ba? Ay, pangyari sa imo. Bibasa pa sana na dineklara ka Malacanang na walang pasok. Kasama yung Bicol Region, all levels. 2 days yan. Martes, Lunes, Martes. November 10 and 11. Yan po, tabi, walang pasok. Pero sa opisina de gobyerno, walang pasok bukas lang. Bukas lang, walang pasok. Diba? Maliwanag po yan para duman sa mga kababayan ta. Okay, Papa Mar, kailan magkakakuryente? Yan po, tabi ang data paaram. Kung rin, siguro depende sa kaskas ng mga tugang sa pag-assess kung kumusta na ang sitwasyon ta. Kapag na kunyang tulos yan, na-clear tulos, edi pwede na magkaigwa mga tugang tulos ng restoration yan. Pero kung hindi, ay di hintayin natin. Di ba? Tangani po na maging ariglado ang sa tuya po na pag hiro-hiro talaga po na kaipuhan ta ang kuryente sa panahon na ini. Mag-aga na halos mag-aga na wala pong kuryente, di ba? Ayan, para po mahina ang telco niya na, di ba? Mahina ang tumawag ang telco, hindi siya nakakapenetrate agad-agad. Medyo atrasado, di ba? Medyo atrasado ang arapudan, di ba? Iyon ang epekto garo ni kunyan ni Uwan, di ba sa ito yung paribo. Sabi ni Jenny Stola, hello nga Papa Mar. Yan, botabi. Okay? Sa mga kababayan ta, halos possible man, pero may one way lang, dito po sa Santo Domingo area.
kinaaganan ni na orange, mga tugang na itong pang roadblock baga. Sabi ka lang gitubig na plastic. May tuminahaw o kupado po an one lane. Dahil lang na ibugtag di ka makawalita kung sa ina party ni mga tugang dyan po sa ano yan, sa Santo Domingo area. Basta may natumba pong kahoy. Sa may sementeryo. Sa may Campo Santo. Ayun, may natumba ang mga tugang na kunyan, na kahoy. Ayan po tabi. Okay. Sige po. Salamaton sa mga pagpaabot ng impormasyon para po sa mga kababayan ta. Okay. Sabi digdi, hello ngayon Papa Mar. Ay, hello mo din po tabi. Yan. Hello man tabi sa Saindo ka boss. Okay. Papa Mar. Hanggang kailan kayo? Hanggat nandiyan kayo. Padagos lang po kami. Hanggat nandiyan kayo, padagos lang kami para po naman sa mga kababayan ta. Okay? Ayan, okay. O di, Jerome na ka, Jerome. Ano ba si Jerome? Para naman sa mga kababayan ta. Ano yan? Good afternoon, Papa Mar. Ano ang susunod na kabanata? Sabi may paparating. Ay, wala pa pong kumpirmasyon yan ang Pag-asa. Ito na muna kasi kasuhin natin na ano yan. Ito na muna si Super Typhoon Uwan ang ano yan. Ang asikasunta. Pag itong nasa luwas pa kang Philippine Air Responsibility, yung malayo pang hawag na muna. Diba? Anyway, pag threatening naman yan sa nasyon, maski bagay pa nakalaog sa Pilipinas, gigibo na ng paagi na magpalos ng advisory ang Pag-asa kung talagang delikado. Ano ba kaning kay ano yan, Super Typhoon Uwan, di ba? Narumduman nindo. Sa luwas pa sana siya, naging develop na LPA siya, tapos na-develop na sa luwas pa sana ano yan, tropical storm. Hanggang naging storm, naging tropical depression, naging storm. Pagkatapos naging naging typhoon, di ba? And then yun na, naging super typhoon, di ba? Para naman sa mga kababayan ta. Kaya ang tabay lang po ang Pag-asa naman pagkailangan talaga hitawan po ning magakani kong atensyon yan kang Pag-asa ano yan, kababayan natin. Yan. Papa B, maray na aga. Ay maray na hapon. Yes, maray na hapon tabi Endimar. Ay, maray na hapon. Ano yan? Ano yan? The 3-man standing. Parang hindi na naman mag-tabi, Endimar. Diretso lang kita. Ara muna kung ano naman sa pigdidisponer ko. Ay pangyayari, Batas 12, pinatos na, kiplywood. Tapos ginagana itransirang lamisa sa pinto. Sabagay, madali kang makakunyan. I-text mo sana si Engineer Dante. Dagal itong stock. Pagkaro ba kayo ng oras, nagdidisponer na ko, taso baso dapat, nakamanon. Ay, dapat talaga. Sustainer, mantener, disponer. Roger. Ayan, okay, kumusta dyan, Papa P? Kumusta dyan? Roger, pipirit ng magbulta sa normal si Tabi Endimar, ang dalagan kan sosyudad, gulpi na ang mga pribadong bihikulos na nagdalagan digdi sa kalagbaan kang Calle Rizal, tadainid mayor na nakakaulang sa bulos kan trapiko, maging tumbadong kahoy, tumbadong postenen kuryente o telcos, o kung ano pa man nakakabara, dainin baha, maging sa mga secondary road, duman sa may alternate and Tahaw Road tabi Endimar, pero lusot-lusot na kaya nakabuelo na tabi Endimar, and igwa na rin bukas na gasoline station yung Sea Oil. Ayun, O digdi baga sa may palaog sa Villamor. Okay. And then nabuhay na sa mga
pick-up boys. Ito bagang so ang pagkatapos kan bagyo, sina naatab na magrekorida, ta nagpupurot kan mga yero, muna so pwede pang pakinabangan, mga tata na niyog, nga ipig bubugtak nila sa idang gabugtakan, asin pinagsisecure na tabi ni Mar. Yan, parang finders keepers. Roger. Muna, kita man, nag-disponer na kaso dapat magadyan na banggi. Salamat kay Sir Nong M. Budo. Hoy, kay Nong Smith Shop. Roger, kan Nong Smith Shop, ta igwang pigi digdi na dakulaon, ay pangyari. Puertehon, pipidasuhon ni Chief Tech Ramir, lulutuod yan sa adobo sa asin. Ay, aba na. Dahil konkurso nada. Roger. Ang sabi ko, di bali mapilay. Basta na maistoryahan. O ninabit-bit ko na ang disponer na baya kan sa grupo. Si Senong Pati. Si Senong Pati kas bagong uto niya. On siya duman sa Kunyan. On siya duman sa Santo Domingo. May branch siya duman. Roger, yun na nga kay Puhan, na igo kita nin pang sustiner, buda so mahiwagang baso. Ayun, para sa kape. Nalalagyan ng minitadong kape. Roger, so salamat kay Sir Nong Embudo, para ini sa tropa tabi and Dimar, dyan na pagkabanggi, igwan na kita nin pasiguro naman. Yes, sir. Ayos. Very good. So, ang panahon, kunya na, so normal lang tagitin na sa lain and Dimar tabi, ang paros, wala na nga ni, wala pa burubukso na sa nang, so natural na tabi and Dimar, and ang kulang na sana talaga is kuryente, and so tubig, duman sa mo, makusugon ng tubig. So iba gayud na lugar talaga ang daipaning na supply ng tubig. Hali sa LCWD over. Roger lang. Okay. Roger, so yan, at least duman sa inabot kan mo, kasubang pag-ubudang mo yan, daining major na damage kitang nahiling. Digdi sa sentro kan Legazpi, Calabaan, kan Old Albay, asin duman sa may Daraga over. Roger lang. Okay. Roger, so yan mga dagdag na informasyon na digdi sa luwas, kasabay si Joshua Bino, asin si Boy Mata sa Mobil. Ako po si Pio Fernandez on the spot report, DCGB News. Thank you very much. Yan po mga tugang si Papa P, Pio Fernandez, para po dyan sa tuya po na dugang ng mga informasyon in connection ka mga pangyayari pa dyan sa palibot. So parang normal na kaya, nagubarali ka na. Yan, sana lang magkaikuan na naman ng gating kuryente tangani po na kapag baka balik na po kita dire-diretso. Tabata maririnig naman kita kan mga winalat na mga ragpa. Yan po sa tuya pong palibot. At maging sa mga harong, dahil naabot po ng baha. Alright, partner Alarman nasa linya. Partner, please kami, partner. Yes, partner. Yan kami digdi sa approaching sa Barangay Imalnon. Really, agna ba yan Tinutang kan agna. Yaw na digdi ang grupo ni Mayor Siam na Ismael. Nag-assist na sinda sa area. Yor, tabi, kumusta ang update sa pero nagdumana ka mo sa may area kan Imalnon tabi. Kumusta ang sitwasyon tabi, Mayor? Si Martabi, Mayor, wala na. Marina hapon po. Yes, good afternoon po. Mayor, kamusta po ang assessment ngunyan po na medyo mariray na ang ano yan. Mas kung di pa nakaling maray ang bagyo pero medyo nagrayray na kini Tabi. Po, medyo maray-maray naman po. Nagpuna kita mag-clearing sa Tula-Tula, Taisan. Asing humapon niya mantiban to grupo, nag-clearing kasabay si Cap. Asing ngunyan po, tigdi sa may humapon naman nabanda sa may tiko-tiko, tikilid naman sa mga kahoy. Asing naman sa reported sa tuya sa Imanlod, inagyan naman. So di kapag naman sa rong posting nakatumba kang Aleco, as in dahil naman pwedeng alion dahil na ulbot man sa natapi, nagabot lang. Kung mabalik na tulos ito para dahil na maray maaluyan ng pag-energize naman, mas magayon apunan ko po. So dahil di warang signal ang Aleco, apunan ko po pagbaba ko, as in sabihan ko sinda na ma-prioritize sinda ito, as in makaagi na po. Dahil sa tuyang tigpukusan lang po ngunyan, Sir Mar, ang sa tuyang main highway, sa tuyang national highway para maka-through and through ang gabos sa mga barangay at mga munisipyong Malaw po. Ayun. So sa minimal man sana sa mga nagaturong Batabi, Mayor, Medyo may minimal. Tuwa man pong mga
medyo major po to Ayun. makatumba. Pero ang pinag-abutan natin ready so team natin para i-clearing yan antimano. Yes po. Opo, patagos po ang pag-clearing. Within sarong oras po, halos pakasakat na kami kung tula-tula, yaw na kami dito sa Kapantaran dati. So, yan na area na yan, clear na yan, clear roads na. Yes po. As in, ikaw mo pong reklamo na nakaabot sa kuya, puun po naman sa may boundary kang Bangkirohan at Sinbariis para pagkagiman po, barangay to barangay, inadvisean taman po na magpasiring po naman sa grupo. As in, ako man po, personal, mababa naman sa sentrong parte kang siyudad kang Legazpi dahil sa mga reports man sa tuya, duman sa northern barangays, reparon taman po as in, tatabangan sa kung anong kahit ang gibuhon. Yes po, Tabi Mayor. Maging accessible po tulos. Yes po. Ingat po, Tabi Mayor. Ingat po, Tabi. Salamat po, Sir Mar. Mag-ingat ka man tabi asin ang gabos na nagantabig ang programa nindo. Maray na hapon at mag-ingat po kamo. Sagkot tayo pa po kita nagluwas ki announcement na bako na may dikampit na po kita. Tayo po na kita magluluwas sa tuyang evacuation center dahil bako pa po stable and bako pa po safe. Alaton lang po ang samuyang announcement and rest assured po na habang yang samudyan sa indong evacuation, yan po kami sa luwas para pakarayon atin ayuso na para pag-luwas nindo, pwede na po agihan atin accessible na po ang agihan. Yes po. Thank you very much po, Mayor. Good luck po, Tabi. Thank you, Tabi. Yeah. Mayor Hisham Ismail sa aksyon talagang hands-on si Mayor Hisham Ismail. Kiribanan niya ang mga taga Bureau of Fire Protection. Thank you, Tabi. Thank you. Si mga taga Bureau of Fire Protection and taga DPWH, kompleto gamit. May chinso na sindang dara and bako. Iakwat so mga ulang sa tinampo. And napaagi man ako dyan, Tabi, partner, sa sitio Anonang. May mga wire na nagkalay-kalay man dyan. Kaya ingat kita, Tabi, sa may nakabalandrang wire sa tahaw ka dinampo, ingat sa mga motorista, lalo pagbanggi na, baka masilaod ka mo kayan. At may mga wire tabi dyan na nakabalandoy sa tinampo dyan sa sitio Anonang. Dudig di sa barangay Humapon, igwaki, hindi ko lang sigurado kung anong telcos company ang tagposte ka ni. So poste tabi dyan sa may tangod kan sa may compound na magurang kayo ni sa pamilya ni dating Kapitan Ariola, BG Ariola, digdi sa may sentro. Ayaon dyan, Tabi, may natumbang poste. Di ko lang sure kung anong telcos company yan na okupar man so half lane. Kada tinampo, kung nali ka dyan sa Albay District, kaya ingat, Tabi, sa mga motorista sa pag-agi dyan sa may sentro kan Humapon. Proceeding na ko yan, ang clearing team, pasiring dyan sa may Imalnod area and pigiling naman, napigasis na ni Mayor duman sa Inotan, aram naman yung dagiribuhon para tulos na ma-clear ang highway para sa mga motorista. Tangon yan, doon diretso na, Tabi, gano'n nagluya-luya na talaga diretso ang paros, Tabi, partner, kaya clearing operation na ko yan tulos ang team sa Banginot mismo ni Mayor Hisham Ismail with the Bureau of Fire Protection team and mga taga DPWH. Alidigdi sa may sitio Kapantaran, Al-Armario. Thank you, on the action. Thank you very much sa partner Al at saka kay Mayor Hisham Ismail ng Legazpi City. Parinjomar, tamay na muna mo, di ba na lang kay Papa P at kunya na kita, nakalampas na kita. Sa inyo po ka po, salamat naman ay. Di po si Marnila dahil iba, masunod na po si Papa P. Pio Fernandez para po sa magkapanagos ng tuloy pong special coverage, DCGB special coverage para po sa Super Typhoon 1. Thank you po and God bless the Philippines.